اللهم صل وسلم وبارك عليك وعلى علي. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي بلغ الوسيلة، يا ربي خصه بالفضيلة، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي وارض عن الصحابة، يا ربي وارض عن السلالة، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي وارض عن المشايخ، يا ربي فارحم والدينا، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي وارحمنا جميعا، يا ربي وارحم كل مسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي واغفر لكل مذنب، يا ربي لا تقطع رجانا، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي يا سامع دعانا، يا ربي بلغنا النزورا، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي تكشنا بنوري، يا ربي حفظك وأمانا، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي واسكننا جنانك، يا ربي أجرنا من عذابك، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، وارزقنا الشهادة، يا ربي حطنا بالسعادة، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي واصلح كل مصلح، يا ربي واكفي كل معذي، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي نختم بالمشفع، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، السلام علي السلام عليك.
السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك زين السلام عليك السلام عليك يا رسول الله السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك زين عليك أتقى الأتقياء السلام عليك كائن الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك أحمد يا حبيبي وسلم وبارك عليك وعلى آله صلى الله عليه اللهم صل وسلم وبارك عليك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
إن فتحنا فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما صلى الله عليه الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيزا عليه ما عنتم حريصا عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه وإن الله فقل حسبي الله حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صلى الله عليه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي الغالب الوالي الطالب الباعث الواغث المانح السانيب صلى الله عليه عالم الكائن والبائن والذائن والذائب أسبح الآفل والمائن والطالع والغائب ويوحده الناطق والصامت والجاب والذائب ينطب بأدله الساكن ويسكن بفضل حد الغائب لا إله إلا الله حكيم أظهر بديع حكمه والعجائب في ترتيب تركيب هذه الغوانيب خلق مخا وعظما وعدودا وعروقا ولحما وجلدا وشعرا بنزم مؤتلف متراكم صلى الله عليه مما إن دافك يخرج من بين الصلب والترائب لا إله إلا الله كريم بسط لخلقه بسط كرمي والمواكب ينزل في كلة إلى السماء الدنيا وينادي هل من مستغفر هل من تائب تائبون هل من طالب حاجة فانلق المطالب فلغيت الختاما قياما على الأقدام وقد جاد بالدمع السواكب والقوم بين نادم وتائب وخائف لنفسي يعاتب وآبك من الذنوب إليه غاغب فلا يزهون في الاستغفار حتى يكف كف النحر طيول الغياه صلى الله عليه فيعودون وقد فازوا بالمطلوب وأطرقوا رضا المحبوب ولم يعد أحد من القوم وهو خائب لا سبحانه وتعالى من ملك أوجد نور نبينا محمد صلى الله عليه وسلم من نور قبل يلقى آدم عليه السلام من أطل اللازم وأرض فخر على الأشياء وقال هذا سن الأنبياء وأجل الأسمياء وأكرم الحبائب اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اللهم صل وسلم
على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا حجرة ضمت جمال محمد حويت كريما سيدا كاملا بدرا يا حجرة ضمت جمال محمد حويت كريما سيدا كاملا بدرا مضاع البنديا محمد وانقضى ولم تسمل إيا الأيام أن أنجو حجرة مقامك محمود اللهم صل عليه مقامك محمود مقامك محمود وأنت محمد ورب السماء أعطى حوضا وكوثرا صل على النبي محمد بحبك وبغيدك واتمنى بوصيدك قدمك ومريدك يا جند الحسنين بحبك Hey.
بك وبنينا. وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم
وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحان من حسبه صلى الله عليه وسلم يشرف المناسب والمراتب أحمده على ما منها من المواقف. صلى الله عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب المشارق والمغارب. صلى الله عليه. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد عبده ورسوله المبعوث إلى سائر العاجم والعارف. صلى الله عليه. صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أولي المآشر والمناقب صلاة وسلاما دائمين متلازمين يأتي قائلهما يوم القيامة غير خائب. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. أول ما نستفتح به رد حديثين ورد النبي كان قدره عديما ونسبه كريما وسيرته مستقيما. صلى الله عليه. قال في حقه من لم يسل سميئا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه. الحديث الأول عن بحر المدافق ولسان القرآن الناطق أو هدي علماء إنها سيدنا عبد الله ابن سيدنا العباس صلى الله عليه رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال إن قريشا كانت نورا بين يديه الله عز وجل قبل أن يهلك آدم بألفي عام يسبح الله ذلك النور وتسبح الملائكة بالتسبيح فلما هلك الله آدم أودع ذلك النور في تينته قال صلى الله عليه وسلم فأهبطني الله عز وجل إلى الأرض في ظهر آدم وحملني في السفينة في صلب نوح عليه السلام وجعلني في صلب خليل إبراهيم حين قذف في النار صلى الله عليه ولم يشاء الله عز وجل ينقلني من الأصلاب الطاهرة إلى الأرحام الشاكت الفاهرة حتى عرجني الله من بين أبوي وهما لم يلتقيا على شفاه قط. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه. الحديث الثاني عن عطاء بن يسار عن كعب الأحبار قال علمني أبي التوراة إلا شفرا واحدا كان يعظمه ويدهل الصندوق صلى الله عليه ولما مات أبي فضعته فإذا به يا نبي يخرج عير الزمان مولده بمكة وهجرته بالمدينة وسلطان بالشام صلى الله عليه يغص جعل ويتسر على وساته يكون خير الأنبياء وأمته خير الأمم يكبرون الله تعالى على كل شرف يصفون في الصلاة كسوفهم في القتال صلى الله عليه قلوبهم مزاحفهم يحمدون الله تعالى على كل سدة ورهاء ثلث يدخلون الجنة بغير حساب اللهم اجعلنا منهم يا رب فيغفر لهم
وثلوث يعذون بذنوب وعثايا إذام. فيقول الله تعالى للملائكة اذهبوا فزيلهم فيقولون يا ربنا وجدناهم أشرفوا على أنفسهم ووجدناهم أعمالهم من الذنوب كأمثال الجبال غير أنهم يشهدون أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه. ويقول الحق عزتي وجلالي لا جعلت عن على صليب الشهادة عن كذبي عدلهم برحمتي يا عز جواهر القود وخلاصة اكسسر الوجود ما ديوك كاسر ولو جاء ببجر المجهود. صلى الله عليه. ووازي واجد أن حسب ما عويت من خصال الكرم والجود الكون إشارة وأنت المقصود يا أشرف أن على المكام المحمود. صلى الله عليه. جاءت رسل منكم ولك لكنهم في الرفعة والأولى لك شهود. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا مولانا دخلت غاك معنا يا مولانا دخلت غاك معنا Oh,
كنون في العشا مخزون أيها المقبول قم به ظل أيها مكنون في العشا مجزون أيها المقبول قم به ظل حتى أجل لكم عرائس معنى لأجل الأحباب المخصوص بأشرف القاب الراكب إلى حضرة الملك الوحاب حتى نذر إلى جمال بلا سط ولا حجاب ولما أنا أوان ظهر شمس الرسالة في سماء الجلالة خرج به مخصوم الجليل لنكيب مملكة الجبريل يا جبريل نادي في سائر المخلوقات من أهل الأرض والسماوات
بالزكان والبشارات وإن النور المنصون وسغ المكنون الذي يدعو قبل وجود الأشياء وإبداع الأرض والسماء أن كله في هذه الليل لا بد أمي مسرورا أملوا بالكون نورا وانفل يعطيما وانطر على بيته تتجيرا اللهم صل وسلم وبارك له وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك له وعلى آله فاغتزلنا شوط غابا واستبشارا وازداد القصي غيبه ووقارا وامتلت السماوات انوارا وضجت الملائكه تحليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم في كل لحظه عبدا أنا لخلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك ولم تزل عمر طرا أنوار من فخ وفضلك إلى نهايات التمام حملي فلما اشتبه الطرق بالرب الخالق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم شاجدا شاكرا عابدا كانه بدر في تمام محل القيام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على النبي محمد صلى عليه يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الله يا نبي Let's go.
Ya Allah,
الهادي محمد يا الله سلام المستمرون يا الله كل عيد يا تجدا يا الله الصلاة على النبي محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا أهل بيت النبي يا أهل الصفا والمناجاة بخيت من حبكم يدفع بما قال تمنى في رضا ربي يمشي في صباح وامسى ما يحصل مطالب وما كان يرجى كل من حبكم يغنى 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 بالشفاعة من المختار في يوم لقيا بالحبيب المشفى لك قد راحنا أدريك أدريك على من في قصيدة ومغنى والفين صلوا على من حب الله أسماء خاتم غسل من علم علما الحمد لله رب العالمين صل على النبي محمد بسم الله الرحمن الرحيم هذه ترجمة المختصر من مناقب الشيخ أبي بكر بن سالم الحمد لله الذي اصطفى من خواص العباد أرباب الاستفاء وجعلهم شموسا مضيئة تنقشئ بنورها الوهاب تلاجيب الدلم الجحلي عن قلوب الأولى الإعراض والجفاء وخصهم بالذلفى لديه فصاروا أدمة وخداة منه وإليه رجال صدقوا ما آهر الله عليه الصلاة وسلام الإيمان على الحبيب المعصوم
Sayyidina Muhammad al-Imam al-Mursalin wa alihi al-Tahirin wa sahbihi wa al-Tabi'in. Amma ba'du. Fahadihi nubadatul muqtasar min managibi Sayyidina Fahrul Awalim al-Syeikh Abu Bakar bin Salim. Nafa'ana Allahu bihi fid dunya wal akhirah. Nasabuhu al-Sharif min jihadil abih huwa Syekhul Kabir Fahrul Awalim Abi Bakar bin Salim bin Abdullah bin Abdurrahman bin Abdullah bin Syekh Abdurrahman As-Saqaf bin Muhammad Maulad Dawileh bin Ali bin Alwi bin Ustaz Al-Azam Al-Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali bin Muhammad bin Ali bin Alwi bin Muhammad bin Alwi bin Ubaidillah Sayyidina Imam Al-Muhajir Ahmad bin Isa ابن محمد النجيب ابن علي الأريدي ابن الجعفر الصادق بن محمد البقير بن علي زين العابدين ابن الحسين ابن علي بن أبي طالب وابن فاطمة الزهراء البتول بنت سيدنا رسول محمد صلى الله عليه وسلم نسبه الشريف من جهة أمه هو الشريف العفيفة طلحة بنت عقيل بن أحمد بن أبي بكر الشكران ابن الشيخ عبد الرحمن السقاف إلى آخر النسب المتقدم وجود الشيخ أبي بكر بن سالم كان وجوده بتريم يوم السبت الثالث والعشرين جمادى الأولى السنة التسع عشر وتسعمائة الهجرية وقد يربي بأبي وعين العناية برؤيه في ظاهره وخوفي فقد سهره الكثير من الأولياء والصالحين قبل وجود في حال السجارة فمنهم السيد الشريف أحمد بن ألوي بن عبد الرحمن السقاف صاحب المريمة وقد كان يأتي إلى الإينات ويجلس في الحافة التي أحياها سيدنا الشيخ أبي بكر بن سالم وهي إذ ذاك الأشجار وأحجار السلام وأحجار الكثير ويقف فيها فيقول هو مولود يكون كبير القدر ويسكن هذا المكان ويشير إلى المواد يقول هذا مسجده يصلي فيه وهذا بيوته ومساكنه وكذلك ممن يشير به الإمام العارف محمد بن أحمد جمال الليل مقدم تربة المسيف بقسام وكذلك الشيخ العارف شهاب الدين أحمد بن عبد الرحمن وكذلك أبي بكر الإدروس العدني وغيرهم كثيرون وقد حصل للشيخ العارف فارس بغيس لما دار حضرموت أتى إليها في نحو 300 مريد فلما أراد دخول مدينة التريم ظهرت له سعة الأنوار السادات الألويين خوفا أن يسلب حاله فطلب من السادات الألويين حفيرا يشبه فقولوا له لا تخف منا سلبا قال إني أريد الاحتضار لزيارة داره نبي الله هود عليه السلام وسأمر على الكثير من المشاهير الجهتي مثل أبي البغاشر وآل البغاشر وآل ابن السليم وابن أبي الصعيب وغيرهم عليهم في طلب الخفير فاختار سيدنا الشيخ أبي بكر بن سالم وكان إذ كان صبيا فاستصحب معه خادما يقلب بباق هاويل ليحمل للشجر وكان ممن صحب الشيخ فارس في تلك الزيارة الشيخ العارف عمر بمحرمة لما دار عليه في بلدة السيوون فلما رأى الشيخ عمر الشيخ أبو بكر بن سالم وبقى هاول هامنا له نظر إليه وصواب نظره وأنشد قائلا شعرا ارتجالا يا قبض الذهب الله بعيني يرائك كل واد كبير القوة قدام وادك ثم نظر إلى بقى هاول وأنشد شعرا أشعر اللهم صاحبك يا بقى هاول إش ذا النعل لي يحرفك نقاويل بقلو في الدهاء وأمسى مع العصر خاويل نصاته وطلب علمه واستغل الشيخ أبي بكر بن سالم بطلب العلم النافع من أيام السجارة وأخذ من عدد الكثير من السيوه كمثل العلامة عمر بن محمد بشيبان المتوفي 944 هجرية بمدينة القسام حضرموت ثم الإمام أحمد بن ألوي باجهدب والشيخ أحمد بن شهاب الدين بن عبد الرحمن بن علي والشيخ الكبير المعروف بن عبيد الله بجمل والشيخ عمر بن عبد الله بمحرمة والشيخ عبد الله بن محمد بغشير وغيرهم كثيرون فقد رأى سيدنا الشيخ أبي بكر بن سالم
كما ذكر ذلك صاحب الكتاب السناخ الباخر بذيل النور السافر أن الشيخ أبي بكر بن سالم قرأ منهاج للنواوي في الفقه ثلاثا وقرأ الإحياء وطالعه كله 40 مرة فقد ذكروا أن الشيخ أبي بكر بن سالم أنه مدة 40 سنة يصلي الصبح بوضوء العشاء في المسجد بعيسى باللسك ويشعر كل ليلة إلى التريم يركع في مساجدها ويملئ حوضا من الماء لشرب الدواب قال الفقيه محمد بن سراج الدين بجمال سمعت سيدنا الشيخ أبي بكر بن سالم يقول في آخر عمره يقول لا أعلم إني تركت صلاة الضحى والوتر على الكمال وقيل أنه مكان مدة يصوم لا يفطر على البشر الأخضاء القاسي من حمية من لثك ورسها من أبي ومن كلام الشيخ أبي بكر بن سالم أربع أوقاتك وقت تفني به نفسك وأحسر أوقاتك وقت توجد به نفسك من لم يحافظ على الأوقات لم تسلم من الآفات ومن وقع في التزام استحق التبعات من لم يجاهد في البداية لم يصل إلى النهاية من جالس الأخيار خطي بالمعروف والأسرار ومن جالس الأسرار استحق الحر والنار وفي القناعة راحة والسلام وفي الطمع الذل والفدامة خذ من العلم ما نفع إن كنت لكلام تسمع وله كلام الكثير وفي الحكم والنصائح الموجود في كتاب المخصوص لترجمه أو وفاته جري الله أرضه ونفع به في الدارين قال الفقيه أبي بكر بن محمد مواذر انتقل سيدنا وبركاتنا إمام الأقطاب شيخ الشيوخ بركة الإسلام والمسلمين والحسب الغوث الشيخ أبي بكر بن سالم ليلة الأحد بعد العشاء 27 ذي الحجة حجة الحرام آخر الشهور 1990 في الركب العاشر من جهة المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآخرا الاستغناء التضرع إلى الله والدعاء يقول اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليه فإنه لا يذل من واليه ولا يعز من عاريت تباركنا ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت نستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم ringkasan manaqib Asy-Syaikh Abu Bakar bin Salim segala puji bagi Allah Ta'ala yang telah memilih secara khusus hambanya dengan sebaik-baiknya pilihan dan telah menjadikan mereka seperti matahari yang memancarkan sinar terang. Dengan sinar itu dapat menghidupkan kegelapan hati yang gersang. Mereka dikaruniakan kedudukan oleh Allah di sisinya, sehingga menjadi para imam dan petunjuk jalan yang benar. Mereka itulah orang-orang yang lurus terpercaya seperti yang telah dijanjikan oleh Allah Ta'ala. Salawat dan salam kami haturkan sebagai hormat kepada sang kekasih maksum Sayyidina Muhammad, pemimpin para rasul dan keluarganya yang suci, serta para sahabat dan para tabi'in. Amma ba'du, ini adalah secarik ringkasan dari biografi Sayyidina Fahrul Awalim Asy-Syaikh Abu Bakar bin Salim. Semoga Allah memberinya manfaat di dunia maupun di akhirat. Beliau adalah Asy-Syaikh Al-Kabir Fahrul Awalim Abu Bakar bin Salim bin Abdullah bin Abdurrahman bin Abdullah bin Syekh Abdurrahman Asgab bin Muhammad Maulada Wilayah bin Ali bin Alwi bin Al-Ustaz Al-A'bam Al-Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali bin Muhammad bin Ali bin Alwi bin Muhammad bin Alwi bin Ubaidillah bin Zaidina Al-Imam Muhajir Ahmad bin Isa bin Muhammad An-Nagib bin Al-Uraidi bin Ja'far As-Sadiq bin Muhammad Al-Baghir bin Ali Zainal Abidin Ibnu Husain Ibnu Ali bin Abi Talib dan Ibnu Fatimah Az-Zahra Al-Batul binti Sayyiduna Ar-Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah senantiasa melimpahkan salawat dan salam kepada beliau.
Nasab yang mulia Ibunda Asy'ah Abu Bakar bin Salim, beliau adalah Asy'arifah Al-Afifah Talha binti Agil bin Ahmad bin Abi Bakar As-Sakran Ibnu Abdurrahman As-Segab, bersambung hingga akhir seperti di atas tadi. Kelahiran Syekh Abu Bakar bin Salim, beliau dilahirkan di kota Tarim pada hari Sabtu tanggal 23 Jumadil Awal tahun 919 Hijriah. Beliau semasa kecilnya dididik dan diasuh oleh ayahnya dengan pengawasan penuh, secara nyata maupun secara tersembunyi. Bahkan sebelum kelahiran maupun masa kecilnya, beliau sudah masyhur di kalangan aulia dan as-salihin. Mereka mengetahui yakni akan lahirnya seorang wali yang besar. Salah satu dari mereka para aulia adalah As-Sayyid As-Sarif Ahmad bin Alwi bin Abdurrahman As-Gab. Beliau tinggal di desa Maryamah. Adapun saat itu beliau datang ke Inat dan tinggal di rumah di mana Asy'ah Abu Bakar bin Salim dibesarkan. Di tempat itu masih dapat banyak pohon salam dan bebatuan. Sayyidina Ahmad berdiri di rumah tersebut dan berkata, akan lahir seorang anak di tempat ini. Ia memiliki kemuliaan besar dan akan tinggal pula di tempat ini. Kemudian beliau berjalan ke beberapa tempat seraya menunjukkan dan berkata, di sini akan menjadi masjidnya. Habib Ahmad pun lalu sholat di tempat tersebut. Beliau lalu menunjuk sambil berkata, inilah rumahnya dan tempat tinggalnya Syekh Abu Bakar bin Salim. Selain daripada Habib Ahmad, ada juga beberapa orang-orang soleh yang memberikan kabar gembira akan lahirnya manusia yang mulia. Antara lain, Asy'ah Al-Imam Al-Arif Muhammad bin Ahmad Jamadul Lail, pemuka Turbah Al-Mushib di kota Qusam. Begitu juga Al-Imam Al-Arif Syabuddin Ahmad bin Abdurrahman dan Abi Bakar Al-Idrus Al-Adni. Dan banyak lagi selain mereka. Pernah terjadi suatu saat Asy'ah Al-Arif Faris Bagis berziarah ke Hadramut bersama sekitar 300 muridnya. Ketika hendak masuk ke kota Tarim, ditampakkan pancarnya cahaya ilmu para penghulu kita, yaitu Alawiyin. Syekh Faris pun khawatir ilmunya dicuri oleh orang. Lalu beliau meminta pendamping kepada para penghulu Alawiyin setempat agar mengawalnya. Kemudian mereka Alawiyin berkata kepadanya, engkau jangan khawatir, dari kami tidak ada pencuri ilmu. Selanjutnya Syekh Faris berkata, sesungguhnya aku ingin turun untuk berziarah ke makam Nabi Hud, dan aku akan mendatangi beberapa tempat masyaih guna mencari pengawalan, seperti keluarga Bagais dan Bagosir bin Salim, Abi Su'aib dan lain sebagainya. Namun ternyata Syekh Faris dalam perjalanannya memilih Sayyiduna Asy'ah Abu Bakar bin Salim menjadi teman pendampingnya, padahal pada saat itu Asy'ah Abu Bakar bin Salim masih kekanak-kanakan, berusia balita. Oleh karena itu masih kecil, Asy'ah Abu Bakar digendong pelayannya yang dijuluki Bagawil untuk mendampingi Syekh Faris berserta rombongannya. Di antara yang ikut serta ziarah bersama rombongan Syekh Faris adalah Asy'ah Al-Arif Umar Bamakhomah. Ketika rombongan melintas kota Siwun, Syekh Umar melihat Syekh Abu Bakar saat itu sedang dalam gendongan Bagawil dan memandangnya dengan cermat secara melantunkan syair, wahai setangkai emas, dengan pengawasannya Allah meliharamu semua lembah yang besar tempat kecil dibanding lembahmu. Kemudian Syekh Umar memandang Bagawil dan melanjutkan syairnya, semoga Allah memberikan kebahagiaan kepada sahabatmu, duhai Bagawil. Betapa pohon kurma milikku ini baru disemai sudah berbuah, ditanamnya di waktu duha dan buahnya dapat segera dipetik. Kegiatan Syekh Abu Bakar bin Salim dan menuntut ilmu. Pada waktu sejak kecil Syekh Abu Bakar bin Salim saat sibuk menuntut ilmu-ilmu yang bermanfaat dan banyak belajar dari semula alim ulama seperti Al-Allamah Umar bin Muhammad Syaiban yang wafat pada tahun 940 Hijriah di kota Qusam Hadramut. Kemudian Asy'ah Al-Imam Ahmad bin Alwi Bajahdab, Asy'ah Ahmad Saibuddin bin Abdurrahman bin Ali, Asy'ah Al-Kabir Al-Ma'ruf bin Abdullah Bajamal, Asy'ah Umar bin Abdullah Bamakromah,
Syekh Abdullah bin Muhammad Baghasir dan masih banyak selain mereka. Syekh Abu Bakar bin Salim telah menghatamkan beberapa kitab seperti diterangkan dalam kitab Asy-Syana Al-Baghir Bitaqrin Nur As-Safir bahwa Sayyiduna Syekh Abu Bakar bin Salim menghatamkan kitab Fiqih Al-Minhaj karya Imam Nawawi sebanyak 3 kali dan menghatamkan kitab Al-Ihya yaitu Imam Ghazali sebanyak 40 kali. Selain itu diterangkan bahwa Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim selama 40 tahun melakukan sholat subuh dengan wudu isya di Masjid Ba Isya di kota Lix dan setiap malam hari dan setiap malamnya beliau beranjak menuju kota Tarim dan melaksanakan sholat di beberapa masjid. Di masjid-masjid Tarim, Syekh Abu Bakar bin Salim pun senantiasa mengisi penuh kolam air untuk minum hewan ternaknya. Berkata Al-Faqih Muhammad bin Sirajuddin Jamal, aku telah mendengarkan dari tuanku Syekh Abu Bakar bin Salim bahwasanya beliau di akhir usianya berkata, aku belum pernah meninggalkan kesempurnaan dalam sholat duha dan sholat witir. Dan diceritakan pula bahwa beliau dalam waktu yang cukup lama berpuasa dan tidak berbuka kecuali dengan makan kurma yang masih hijau dari kebun miliknya di kota Lix yang merupakan warisan dari ayahnya. Untaian kata-kata nasihat dari Syekh Abu Bakar bin Salim, waktu-waktumu yang paling beruntung yaitu waktu yang tidak sirna menuruti nafsumu dan waktu-waktumu yang paling merugi adalah waktu yang hanyut bersama nafsumu. Barang siapa yang tidak menjaga waktu-waktunya dengan baik, maka ia tidak akan selamat dari bencana. Barang siapa yang terjerumus dalam kehinaan, maka ia layak menerima balasannya. Barang siapa yang tidak bersungguh-sungguh di awal, ia tidak akan mendapat apa-apa di akhir. Barang siapa yang bergaul dengan orang-orang baik, niscaya ia akan memperoleh beberapa pengetahuan ma'rifat. Dengan asarnya, barang siapa yang bergaul dengan orang-orang jahat, ahli maksiat, ia berhak mendapatkan kehinaan dan azab neraka. Dalam sifat qanaah terdapat ketenangan dan keselamatan. Adapun sifat tamak terhadap kehinaan dan penyesalan. Ambillah ilmu yang bermanfaat jika engkau mau mendengar dalam dadiku. Dan masih banyak lagi untaian kata-kata beliau terkait hukum dan nasihat-nasihat yang tertulis dalam kitab-kitab khusus biografi beliau. Adapun wafatnya Syekh Abu Bakar bin Salim, semoga Allah senantiasa melimpahkan keridhaan kepada dan beliau pun ridha kepadanya dan semoga bermanfaat bagi kita semua di dunia maupun di akhirat. Berkata Al-Faqih Abi Bakar bin Muhammad Bawazir, telah meninggal dunia penghulu kita, sang pembawa berkah bagi kita, pemimpin para wali, pemimpin para guru yang membawa keberkahan bagi agama Islam dan kaum muslimin, Al-Habib Al-Qudsu Asy-Syaikh Abu Bakar bin Salim. Pada malam Ahad setelah waktu Isya tanggal 27 Zulhijjah yang merupakan akhir dari bulan-bulan Hijriah pada tahun 992 memasuki keturunan ke-10 dari Hijrah Al-Mustafa As-Sayyiduna Muhammad. Semoga Allah senantiasa melimpahkan salawat dan salam kepada beliau. Dan akhirnya mari kita memohon pertolongan, menunduk kepada Allah Ta'ala dan berdoa. Ya Allah, berilah petunjuk kepada kami sebagaimana mereka yang telah engkau beri petunjuk. Amin. Dan berikan kesehatan kepada kami sebagaimana mereka yang telah engkau berikan kesehatan. Dan jagalah kami sebagaimana orang-orang yang telah engkau jagakan. Berikanlah keberkahan kepada kami pada apa-apa yang telah engkau anugerahkan. Dan selamatkanlah kami dari kejahatan yang telah engkau tetapkan. Maka sesungguhnya engkaulah yang berhak menghukum dan tidak ada hukum bagimu. Sesungguhnya tidak akan hina orang-orang yang telah engkau bimbing. Dan tidak pula akan mulia orang-orang yang engkau musuhi. Maha suci engkau dunia Tuhan yang maha tinggi. Maka bagimulah segala pujian atas segala yang engkau tetapkan. Kami memohon ampun kepadamu dan kami bertaubat kepadamu. Semoga Allah senantiasa melimpahkan salawat dan salam kepada baginda Nabi Muhammad dan keluarganya serta para sahabat-sahabatnya. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, hamdan syakirin, hamdan hamirin. Allahumma salli ala syarina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Usikum ibadallah wa iya bitakwallah. Para hadirin wal hadirat rahimakumullah. Para bapak-bapak, ibu-ibu, para asatid, para aulad, yang insyaallah semuanya dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Saya tidak berpanjang lebar. Saya selaku sahibul hajat, sahibul mahat, sahibul bait, mengucapkan banyak-banyak terima kasih atas bantuan, perhatian, partisipasinya, dapat melangkahkan kakinya, serta menyatukan pikiran dan hatinya untuk berada di tempat yang penuh berkah dan rahmat itu dalam rangka haul daripada Syekh Bakar bin Salim, haul daripada Sultani Aulia Syekh Abdul Qadir Jalani Kutbir Rabban, haul daripada Jamaluddin bin Hussein Al-Akbar Jid Wali Songo, dan haul daripada Sultani Aulia Muhammad Syekh Yusuf Al-Makassari, dan juga kepada Jiddi Al-Habibun Abu Bakar bin Safi bin Ali bin Muhammad Al-Habji bin Zain, dan Al-Habib Abu Bakar bin Mahsan Al-Hamid, terus Walid Al-Habib Umar bin Abu Bakar bin Mahsan Al-Hamid, wa Ummi Sharifah Fatimah bin Abu Bakar bin Safi bin Ali bin Muhammad Al-Habsi bin Zain, wa ukhti Sharifah Nafisa binti Umar Al-Hamid. Ini yang kita haulkan di siang hari menjelang sore sampai malam. Olehnya itu saya ingin sampaikan kepada seluruh bapak-bapak, ibu-ibu, bahwa semua tenang, tidak usah gusar. Sebentar insya Allah setelah maghrib, setelah kita sholat maghrib bersama-sama, kita dengarkan semua ya tausiah Mu'adul Hasanah daripada saudara-saudara kita, habib-habib kita, ulama-ulama kita, pakar-pakar daripada Mu'adul Hasanah. Dan insya Allah kita usahakan jam 8 selesai. Setelah itu kita makan bersama. Olehnya itu untuk melihat waktu mungkin masih ada sedikit lagi, mungkin kita bisa persilahkan Habib Umar, Habib Salim bin Umar Al-Hamid untuk memberikan tausiahnya. Alhamdulillah, jadi tadi saya mengucapkan banyak terima kasih, dan yang paling terakhir adalah mohon maaf kalau sekiranya dalam aktivitas kegiatan ini ada kurang atau ada menyinggung perasaan atau yang merasa resah atau yang merasa kurang nyaman, mohon maaf. Karena panitia beserta saya selaku mudir mahad tidak kurang dari setiap apa yang menjadi rencana dan aktivitas kami. Karena kami adalah manusia biasa. Intinya yang ingin saya bahas dalam 5 menit ini, bahwa Syekh Bakar bin Salim ini bukan wali biasa, tapi dia kutub. Tidak akan mungkin ada manusia yang seperti beliau. Bayangkan tidak pernah duduk dalam keadaan bersilah, tidak pernah sandar, dan duduknya selalu dalam keadaan tasakhud. Yang lebih hebat lagi, dia berjalan dari Ainat ke kota Lix itu 90 kilo membawa air mengisi tempat-tempat wudunya masjid, yang jumlahnya masjid saat itu ada 360 masjid yang diisi oleh beliau. Sampai di batu-batu jalan itu dari Ainat ke Silk itu ada bercak-bercak darah daripada kakinya Syekh Bakar bin Salim. Wah, kita ini jangankan mau ngisi bak air, nyuci WC saja setengah matinya bukan main. Nyuci hammam saja susahnya bukan main. Saya ada hampir kurang lebih santri di sini. Mau nyuci saja itu hammam yang cuma ada 10 hammam itu susahnya bukan main. Sampai kita teriak-teriak. Ini Syekh Bakar bin Salim 360 hari. Dan luar biasanya lagi, wudunya dipakai dari maghrib sampai duha. Kalau kita udah kentut, udah kencing, udah regut, udah tidur, Al-Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad bilang, orang yang bohong wudunya batal. Jadi yakin bahwa insya Allah Syekh Bakar bin Salim ini gak bohong, karena dia jaga wudunya mulai dari maghrib sampai duha. Artinya apa? Qiyamul lailnya sudah teratasi, zikirnya, wiridnya, ngajinya sudah luar biasa. Sampai-sampai pernah suatu ketika, ini cerita, Syekh Bakar bin Salim dikasih jam beker, jam diputer itu.
Datang ini si murid bawa jam karena simpatik senang sama Syekh Abu Bakar bin Salim. Akhirnya kata Syekh Abu Bakar bin Salim, "Marhaba, ahlan wa sahlan." Itu jam bekernya taruh di atas meja, di atas bupet. Akhirnya 3 bulan kemudian ini orang datang lagi ziarah. Dia lihat itu jam beker enggak berubah. Kata ini murid sama Syekh Abu Bakar bin Salim, "Ya Imam, ya Syekh, ini kok jam enggak berubah ini? Ada apa?" Dia bilang, "Saya tidak punya waktu untuk memutarnya. Karena waktu saya habis dengan sholat, ngaji, zikir, wirid, ngaji. Kalau kita, waktu kita habis dengan apa? Chatting, Facebook, TikTok, Instagram, na'udzubillah min zalik. Itu gibah, namimah. Kemarin saya dengar Habib Umar ngomong apa? Kalau ada di antara kita satu orang yang gibah, namimah, maka rahmat tidak akan turun dari Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak yang namimah, gibah di sini? Jadi jangan harap ada rahmat turun dari Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa dengan berkah Syekh Abu Bakar bin Salim, mudah-mudahan semua amalan kita diijabah, hajat-hajat kita diijabah, ibadah kita diterima sama Allah, dan mudah-mudahan insyaallah kita punya anak-anak dijadikan anak yang soleh dan soleha, keluarga sakinah mawaddah warahmah, kita panjang umur, taat kepada Allah dan mahabbah kepada Rasulullah, dan insyaallah mati dalam keadaan husnul khatimah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita menunggu ya azan. Bagi yang tidak wudu, ada tempat wudu di samping, ada hammam di situ 3. Yang mau buang hajat silahkan ya, jangan gontok-gontokan satu persatu ya, karena ada juga sebagian daripada perempuan. Baik, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الحمد لله الخالق الأول المبدي المعيد الفعال لما يريد الذي جميع خلقه تحت قهره وهم له عبيد أنت والخلائق كلهم عبيد والإله فينا يفعل ما يريد همك واغتمامك ويحك ما يفيد القضاء تقدم فاغنم السكون لا يكثر همك ما قدر يكون اللهم صل وسلم وبارك وكرم وشرف وعظم على سيدنا ومولانا محمد صلاة تكون لكل عسر يسرا ولكل هم فرجا ولكل داء دواء ولكل سقم شفاء وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di sore hari ini menjelang malam hari yang spesial, yang istimewa, dengan berkumpulnya kita dinaungi oleh para malaikat-malaikatnya Allah yang mereka berkumpul menaungi kita untuk memberikan rahmat anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Dengan berkumpulnya kita di tempat ini yang kita sebut adalah zikir, yang kita ingat adalah Allah, yang kita ingat adalah Rasulullah, yang kita bahas, yang kita ceritakan, yang kita dengar adalah sejarah daripada para keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manusia yang paling mulia, manusia yang paling agung, yang dikatakan fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqan an zainil wujud. Tidak ada akhlak budi pekerti yang paling agung, yang paling mulia di muka bumi yang kita temukan melainkan pasti asal usulnya kembali kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita hari ini berkumpul mengenang daripada salah satu sosok seorang ulama al-arif billah yang dikenal namanya di penjuru dunia daripada keturunan Rasulullah tersebut, yang membawa khilafah, yang membawa daripada warisan Rasulullah, yang ditenarkan di zamannya untuk menjadi seorang mujaddid, seorang pembaharu, seorang yang menyebarluaskan agama Islam, memperbaharui daripada jalan salafnya, mengikuti jalan-jalan terdahulu sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu adalah al-Imam Fakhrul Wujud Asy-Syaikh Abu Bakar bin Salim, yang beliau meninggal sekitar
sekitar 453 tahun yang lalu di kota Inat yang jauhnya beribu-ribu kilometer. Akan tetapi sekarang kita mengenang beliau di kota Makassar ini, di negeri Nusantara ini yang jauhnya ribuan kilometer. Bagaimana bisa seseorang di zaman yang hidup hampir lebih 5 abad yang lalu tetapi dikenang namanya, tetapi disebut-sebut namanya, tetapi manfaatnya sampai sekarang kita rasakan? Dari mana hal tersebut bisa terjadi kalau bukan karena anugerah Allah, kalau bukan Allah yang memunculkan dan memperkenalkannya kepada khayalak? Untuk apa? Untuk memberi contoh. Untuk apa? Untuk supaya Allah Ta'ala nyatakan limithli hadza falyamalul amilun. Kalau ingin mencari contoh, kalau ingin mengerjakan sesuatu, hendaknya kita mengerjakan seperti contoh orang-orang terdahulu yang bisa dimisalkan. Seperti Al-Imam Syekh Abi Bakar bin Salim. Seperti kakeknya Al-Imam Abdurrahman bin Muhammad As-Saggaf. Seperti kakeknya buyutnya Al-Imam Muhammad bin Ali. Ustadzil Azam Al-Faqih Al-Mugaddam. Terus sampai kakeknya, khalifah demi khalifah, sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. Tadi kita sore mendengar daripada manaqib, ringkasan hidup Al-Imam Syekh Abi Bakar bin Salim. Bagaimana ringkasan hidup yang agung, yang hanya beberapa menit kita dengar, tetapi beberapa menit tersebut kalau kita cari di umur kita gak bakal kita nemu daripada sifat mulia tersebut. Kenapa? Saking agungnya kemuliaan sifat-sifat akhlak budi pekerti yang luhur tersebut yang disebutkan tadi. Ini Syekh Abi Bakar bin Salim, beliau ini adalah seorang wali yang ditunjukkan oleh Allah untuk apa? Kalau bukan untuk kita contoh, kalau bukan untuk kita jadikan pedoman. Kalau kita dengar tadi di dalam manaqib itu, Syekh Abi Bakar bin Salim mempunyai kespesialan, mempunyai keistimewaan yang banyak. Tetapi yang paling diutamakan oleh para ulama adalah sifat tawadhu'nya. Selain sifat ilmunya, selain kedalaman ilmunya, tetapi beliau mempunyai ketawadhu'an yang sangat agung. Yang beliau pada saat di akhir umurnya melihat orang-orang dari seluruh negeri, dari seluruh penjuru dunia datang kepadanya, yang membawakan ilmu, yang membawakan hadiah, yang membawakan segala hal kepada beliau. Tetapi beliau tidak merasa dirinya siapa-siapa. Beliau tidak membanggakan dirinya di hadapan khayalak. Tetapi beliau makin bertawadhu. Tadi disebutkan oleh Al-Habib Mahmud, bagaimana Syekh Abi Bakar bin Salim dalam hidupnya, kalau duduk kayak orang tasyahud, gak pernah duduk bersila. Kenapa? Beliau menyaksikan dirinya hamba bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Betul-betul menghamba hakikat daripada hamba yang dikatakan oleh Allah, wa ibadur rahman alladzina yamshuna alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salam. Beliau masuk ke dalam golongan orang tersebut, betul-betul menghamba di bawah daripada Tuhan ar-Rahman, Allah subhanahu wa ta'ala. Beliau duduk dengan tawadhu di depan anak kecil ataupun orang dewasa, tidak melihat ini lebih tua atau lebih kecil. Beliau menjaga tawadhu tersebut. Sampai-sampai tatkala orang-orang hadir di dalam ziarah Nabiullah alaihi salam, beliau sudah di akhir umur beliau, beliau ditandu oleh orang-orang. Beliau berjalan di atas tandu dan orang-orang berebut mengambil berkah. Yang memegang, yang menarik, yang salaman, sampai yang tidak sempat menyentuh beliau, mereka mengambil pasir, tebaran debu yang telah dilewati oleh kaki orang-orang yang menandu beliau. Maka pada saat melihat kesaksian tersebut, beliau enggak katakan saya mulia, orang-orang memuliakan saya karena ijtihad saya, karena dari muda, dari kecil saya enggak maksiat, karena ibadah saya. Tidak. Tetapi yang beliau katakan, in huwa illa abdun an'amna alaih. Sesungguhnya dia adalah seorang hamba yang Allah Ta'ala berikan kenikmatan kepada hamba tersebut. Yang beliau lihat, beliau hamba Allah, bukan siapa-siapa. Bahkan Syekh Abi Bakar bin Salim yang kita kenang holnya tersebut, beliau didatangi oleh seluruh raja dari alam, raja baik yang ada di Hadramut atau dari luar kota Hadramut, dari negeri Rum ataupun Syam, datang mengirim daripada oleh-oleh kepada Syekh Abi Bakar bin Salim. Kenapa? Apakah mereka tertarik dengan
keilmuan atau kesohoran Syekh Abi Bakar bin Salim. Tidak. Yang menarik mereka kepada Syekh Abi Bakar bin Salim bukan dunia, bukan harta ataupun tahtanya Syekh Abi Bakar bin Salim. Tidak. Kota Inat sebelum dimasuki Syekh Abi Bakar bin Salim, tidak ada yang mengenal kota Inat. Kota mati yang tidak didatangi oleh orang-orang. Akan tetapi pada saat Syekh Abi Bakar bin Salim di situ, beliau menjaga diri beliau, maka orang-orang mengenal beliau dan tertarik dengan magnet yang kuat ini. Yang dikatakan oleh para ulama bahwasannya beliau adalah sosok yang betul-betul mengikuti jalan leluhurnya, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyatakan di dalam hadisnya, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada kitabullah wa itrati ahla baiti. Sesungguhnya saya tinggalkan kepada kalian apa? Dua hal, kata Rasulullah, yang jika kalian pegang teguh dua hal tersebut, kalian tidak akan tersesat, kalian tidak akan linglung. Apa dua hal tersebut? Yang pertama adalah kitabullah Al-Quran, dan yang kedua yang kalian pegang adalah keluargaku, daripada anak cucu keturunanku yang mereka berjalan bersama Al-Quran. Sebab mereka ahlul bait Rasulullah, tidak akan berpisah daripada Al-Quran, senantiasa bersama Al-Quran. Sebab mereka menterjemahkan Al-Quran bukan dari mulut mereka, bukan dari keilmuan mereka, tetapi mereka menterjemahkan dan mempraktekkan Al-Quran di dalam hidup mereka, di dalam diri mereka, di dalam akhlak dan sifat mereka, kaum kalum mulia yang disayang oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Lantas dan patut semua yang ada di muka bumi menjadi tunduk kepada mereka. Kenapa? Sebab mereka tunduk hanya kepada Allah, bukan kepada pemimpin, bukan kepada kesultanan, bukan kepada ini, bukan kepada itu, tetapi mereka menunduk kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Disebutkan di dalam asar hadis qudsi bahwasanya Allah subhanahu wa ta'ala katakan kepada dunia, ya dunia, menyatakan kepada dunia, man khadamana fakhdumi wa man khadamaki fastakhdimi. Wahai dunia, seandainya barang siapa dari manusia, dari makhlukku, kata Allah, yang mereka tunduk kepadaku, yang mereka menghamba hanya kepada Allah bukan kepada yang lainnya, maka malulah engkau dunia dan tunduk kepada hamba tersebut. Jadikan dirimu wahai dunia, wahai harta, kedudukan, sebagai khodim, sebagai pembantu. Bagi siapa? Bagi hamba yang malu, yang tunduk di hadapanku, kata Allah subhanahu wa ta'ala. Tetapi sebaliknya, barang siapa, kata Allah, mengatakan kepada dunia, yang mereka tunduk kepadamu wahai dunia, menghamba di dunia hidupnya bukan takut kepada Allah, tapi takut jabatannya turun, tapi takut hartanya hilang, takut dirinya akan habis, akan binasa karena dunia, maka jadikan orang-orang tersebut sebagai apa? Sebagai hambamu wahai dunia. Jadikan mereka sebagai pembantumu, jadikan mereka budakmu, jadikan mereka adalah hamba-hamba yang hina di bawah kaki dunia. Biarkan mereka mengekor kepada dunia, kepada harta, bukan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Syekh Abi Bakar bin Salim karena ketawaduan beliau, karena sosok penghambaan beliau kepada Allah, Allah Ta'ala buktikan di dunia, dunia mengejar Syekh Abi Bakar bin Salim, harta mengejar Syekh Abi Bakar bin Salim, takhta mengejar Syekh Abi Bakar bin Salim. Kenapa? Sebab beliau mengutamakan Allah dari segala makhluk lainnya. Tidak ada di mata Syekh Abi Bakar bin Salim yang lebih mulia dari Allah. Yang beliau katakan, dari aku masa kecilku, tidaklah aku menyaksikan suatu hal atau suatu benda di muka bumi, melainkan aku menyaksikan Allah di hal yang aku saksikan tersebut, ataupun sebelum aku menyaksikan benda tersebut, ataupun setelah aku menyaksikan daripada benda tersebut, pasti aku mengingat dan menyaksikan Allah di dalam setiap waktu, di dalam setiap keadaan. Lihatlah sosok seperti beliau, pantas dunia tunduk kepada beliau, malu. Karena apa? Karena ketawaduan di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Itu dikisahkan
bahwasanya Syekh Abi Bakar bin Salim mengatakan kepada putranya yang bernama Al-Imam Hussein ibni Syekh Abi Bakar bin Salim. Ini putra Syekh Abi Bakar bin Salim 13. Semuanya wali, semuanya gutub. Semuanya seperti ayahnya. Tetapi yang Hussein ini lebih spesial sedikit. Beliau ini adalah gutub yang juga dikatakan oleh Syekh Abi Bakar bin Salim akan memiliki harta yang lebih banyak dari Syekh Abi Bakar. Sampai-sampai harta tersebut saking banyaknya, kata Syekh Abi Bakar bin Salim, akan masuk bukan dari depan pintu, tetapi dari atas lubang ventilasi akan masuk harta ke rumahmu, mengejarmu wahai Hussein. Maka datang waktu zaman setelah Syekh Abi Bakar bin Salim wafat, ada rombongan orang-orang yang datang ke Imam Hussein ibni Syekh Abi Bakar bin Salim membawakan harta. Tapi datang ke kota Inat telat. Sampai di malam hari, Al-Hussein ibni Syekh Abi Bakar bin Salim sudah letih, sudah tertidur. Maka mereka buru-buru ingin keluar lagi dari kota Inat, cuma nempang lewat. Mereka lemparkan harta tersebut kemana? Ke ventilasi. Dan Imam Hussein bangun di pagi hari melihat harta berlimpah dari bawah pintunya. Masuk begitu saja tanpa dia minta, tanpa dia cari. Sampai-sampai ada salah satu muridnya mengatakan, wahai Imam Hussein, bagaimana engkau bisa kaya raya seperti ini? Beliau katakan, katanya wali. Wali itu harus zuhud. Ulama itu harus begini dan begitu. Kenapa engkau punya harta banyak? Ini Imam Hussein kalau keluar dari kota Inat, di belakangnya itu ada pembantu-pembantu, sebanyak 70 orang pembantu, semuanya naik kuda. Kalau zaman sekarang naik kuda, itu di zaman tersebut, kalau di zaman sekarang kayak orang yang keluar naik Mercy. Ini yang naik mobil Mercy, pembantunya mobil mewah. Maka dikatakan, kok bisa seperti ini? Dikatakan oleh Imam Hussein, sesungguhnya dunia yang mencari saya, bukan saya yang mencari dunia. Mungkin kita lihat dunia di tangan mereka, tetapi ketahuilah dunia hanya di tangan mereka, tidak masuk ke dalam hati mereka. Seandainya harta yang kalian lihat semua ini hilang, kata beliau, dalam sekejap tidak akan bergeming satu rambut pun di tubuh saya, kata Imam Hussein ibni Syekh Abi Bakar bin Salim. Maka muridnya tanya, Imam Hussein mengatakan, engkau ingin bukti? Saya berikan pembuktian. Saya mempunyai ladang kurma yang ada di negeri Hadramaut. Yang kita tahu kurma dari Hadramaut, kurmanya itu kecil. Kurmanya enggak seenak, semewah dari kurma dari luar Hadramaut. Kurma yang kering, kecil. Dikatakan, kata Imam Hussein, seandainya saya jual kurma ini di negeri Basrah, apakah akan laku kurma tersebut? Maka dikatakan oleh murid tersebut, enggak bakal laku. Negeri Basrah kurmanya paling enak, paling mewah. Orang-orang berebut mencari kurma dari negeri Basrah. Sekarang ente mau kirim kurma dari negerimu ke negeri Basrah, siapa yang mau beli? Maka dikatakan, kirim kurma saya. Dikirim satu kapal besar dari lautan, naik laut, menyeberang laut sampai ke Basrah. Dijual di Basrah. Pas kebetulan sampai Basrah, di Basrah sedang ada penyakit, sedang ada wabah. Yang wabah tersebut gak nanggung-nanggung. Kalau orang terkena wabah penyakit tersebut, maka orang tersebut wafat dalam 1-2 hari bakal wafat. Saking dahsyatnya wabah tersebut. Maka ada salah seorang wanita yang anaknya terkena penyakit wabah tersebut. Mencari obat. Tiba-tiba dia di pasar melihat ada kurma yang dijual dari negeri Hadramaut punya Imam Hussein. Maka dia tanya, ini kurma dari mana? Ini kurma punya Al-Imam Hussein ibni Syekh Abi Bakar bin Salim. Coba saya mau beli, kali anak saya jadi sehat berkat ulama yang tersohor di Hadramaut. Dibeli kurma tersebut. Pada saat dibeli, diberikan kepada anaknya wabah, penyakit yang belum ada yang mengetahui obatnya, tiba-tiba hilang. Anaknya ditunggu malam tersebut, tidak wafat. Sampai esoknya tidak wafat, menjadi sehat dan bugar. Maka orang-orang mengatakan, ini adalah obat dari apa? Dari wabah yang ada di negeri Basrah. Maka kurma tersebut dibeli oleh orang-orang. Seberamai-ramai, satu kapal itu dihabiskan. Dengan apa? Satu buah kurma dibeli dengan satu keping perak, satu keping emas. Satu buah kurma, satu keping emas. Yang kembali kapal tersebut ke kota Inat membawa harta berapa banyak? Yang tadinya kapal penuh kurma menjadi kapal penuh dengan emas berlimpah.
Kata Imam Husain, sekarang kau tahu bahwasanya dunia yang mengejar saya, bukan saya yang mengejar dunia. Lihatlah bagaimana orang-orang yang mereka menghamba kepada Allah, meneladani Rasulullah, mengikuti jalan para aulia, ulama yang berjalan di jalan Rasulullah, mereka menjadi sukses dan mereka disayang oleh Allah, dijaga oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Terakhir, itu dikisahkan pernah Al-Imam Husain ibn Syekh Abi Bakar bin Salim kedatangan Sultan dari Hadramut. Presiden, pemimpin negara di kota Hadramut datang ke Imam Husain. Datang dan menyesal, menangis. Menyesali perbuatan dia. Menangis, menyesal. Kenapa saya masuk ke dalam politik ini dan itu. Saya menjadi seorang presiden ini dan itu. Menyesal, menangis. Sampai taubat di tangan Imam Husain. Meminta nasihat. Kata Imam Husain, kalau engkau mau nasihat, tinggalin ini kerajaanmu, engkau tinggalin. Supaya engkau gak dituntut lebih nanti di akhirat. Maka dikatakan, ya Imam Husain, ini kerajaan saya, harta saya, semuanya tahta, saya berikan kepada engkau. Saya berikan kepada engkau atau siapapun orang yang engkau sukain. Kata Imam Husain ibn Syekh Abi Bakar bin Salim, saya gak mau menerima daripada tahta kotoran tersebut, saya gak butuh. Saya gak mau. Siapapun yang kau inginkan, keluargamu, muridmu, saya enggak ridho. Kata Imam Husain ibn Syekh Abi Bakar bin Salim, saya enggak ridho, bahkan bukan hanya kepada keluarga saya, bahkan kepada tunggangan. Seandainya tunggangan hewan keledai bisa memegang amanah menjadi presiden atau menjadi raja, seandainya mereka layak, saya tidak ridho keledai daripada murid-murid saya atau keledai keluarga saya memegang tahta tersebut, saya enggak ridho. Kata Imam Husain ibn Syekh Abi Bakar bin Salim, terus gimana? Saya juga enggak mau. Ya sudah, engkau berikan tahtamu kepada keluargamu yang menurutmu layak, yang menurutmu orang yang bertakwa, yang takut kepada Allah, berikan kepada dia. Setelah diberikan, dia menjadi hamba yang taubat. Enggak melihat sebelumnya presiden atau raja, enggak melihat dirinya. Dia menghamba kepada Allah, menjadi murid Al-Imam Husain, sampai enggak lama beliau wafat di kota Inat dan dikuburkan di dekat kuburan Al-Imam Syekh Abi Bakar bin Salim yang dipimpin langsung oleh Imam Husain. Lihatlah bagaimana seorang hamba pada saat kembali kepada Allah, mengikuti jalan patuh kepada perintah khalifah, patuh kepada para perintah daripada para pewaris-pewaris Nabi Muhammad, menjadi orang yang mulia dan disayang oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan berkat perkumpulan ini kita diberikan berkah, mendapatkan nadhrah, mendapatkan pandangan rahmat yang diturunkan, dianugerahkan kepada Syekh Abi Bakar bin Salim. Dan Allah Ta'ala berikan keberkahan bagi hadirin hadirat yang berkumpul di tempat yang mulia ini. Dan Allah Ta'ala lipat gandakan pahala. Allah Ta'ala angkat derajat orang tua-tua kita, para pendahulu kita yang telah wafat, yang dihaulkan di malam hari ini. Dan Allah Ta'ala berikan keberkahan, panjangkan umur guru-guru kita. Wabil khusus Al-Habib Sayyidil Walid, Al-Habib Mahmud bin Umar Al-Hamid, dipanjangkan umur beliau, diberikan sehat afiat bersama keluarga beliau dan dijadikan kebanggaan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah Ta'ala muliakan para habaib yang lainnya, Al-Habib Murtadha bin Tahir, Al-Habib Ubaidillah Al-Habsyi, Al-Habib Salim bin Umar Al-Hamid. Allah Ta'ala panjangkan umur guru-guru kita semuanya. Allah Ta'ala berikan keberkahan bagi mereka yang ikut andil di dalam acara ini, dari aparat, dari pemerintah. Dan Allah Ta'ala jadikan kita kaum yang berkumpul di bawah bendera Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, membanggakan Rasulullah dan di bawah bendera fakhrul wujud Syekh Abi Bakar bin Salim. Allahumma ya man waffaq ahlil khair lil khair wa anhum alaihi, waffiqna Allahumma lil khair wa inna alaihi birahmatika ya arhamar rahimin, wa adim rayat ad-dinil qawim fi jami'il aqtari manshurah, wa ma'alim al-islam wal iman bi ahliha ma'murah ma'nan wa surah. Rabbana hab lana min azwajina وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والعفو منكم. الحمد لله الحمد لله الذي أعد الجنة لمن اتقاه وأعد النار لمن عصاه. Man tawakkala alaihi kafah wa man fawadha amrah ilaih dabarah wa hadah. Ahmaduhu wa ashkuruhu ala ma'ata. Alhamdulillah.
Wa ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah alladhi tanazzaha an musabahatin kulli ma siwah wa ashadu anna sayyidana wa nabiyyana muhammadan abdu wa rasuluh alladhi istawfahu wa jtabah Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina wa habibina wa azimina wa qurrati a'yunina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah amma ba'd. Al-Mukarramun wal-Mukhtaramun, Al-Mukarramat wal-Mukhtaramat, para habaib, para asatid, para hujjat, para tokoh masyarakat, para alim ulama, para hadirin wal-hadirat, ikhwan wal-akhawat yang senantiasa di dalam limpahan rahmat dan barokah Allah subhanahu wa ta'ala, wabil khusus daripada muassis hadal ma'had, daripada guru kita bersama Al-Mukarram Al-Mukhtaram Al-Ustadz Al-Mubarak Habib Mahmud bin Umar Al-Hamid Mata'anallahu wa'ayakum bituli hayatihim wa nafa'anallahu wa'ayakum bijami' ulumihim bidarin amin ya Rabbal Alamin. Begitu juga ya, yang baru saja memberikan tausiah kepada kita daripada Al-Ustadz Al-Mubarak Al-Habib Salim bin Jindan Mata'anallahu wa'ayakum bituli hayatihim wa nafa'anallahu wa'ayakum bijami' ulumihim bidarin amin ya Rabbal Alamin. Sangat banyak para habaib, sangat banyak para asatidah dan para tokoh-tokoh kita. Mudah-mudahan ini alamat yang akan membawa keberkahan bagi kehidupan kita dan ini insya Allah akan menjadikan sebab untuk memperoleh syafaat udhmah daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketahuilah ma'asyara muslimin, Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan kita di mana Allah perintahkan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tiada kuciptakan jin dan manusia melainkan hanya semata-mata ibadah. Ai maknanya ai liya'rifuni, agar mereka itu semua mengenaliku. Mengenal Allah. Apa maknanya mengenal Allah, sang khaliknya, sang bariknya, sang pencipta yang memberikan nikmat, yang memberikan rezeki-rezekinya, ya, mengatur segala urusannya, mulai ya daripada disulbi orang tuanya sampai menjadi janin, semua ini dalam pengaturan Allah. Ya, di alam azal Allah sudah mempunyai planning yang luar biasa. Dan ini kebesaran, menunjukkan kebesaran keagungan zat Allah yang sangat mulia. Di mana ma'asyarul muslimin, Allah subhanahu wa ta'ala ya akan memperlihatkan bahwa kebesaran Allah subhanahu wa ta'ala, keagungan Allah subhanahu wa ta'ala, yang mana ma'asyarul muslimin, sebagaimana tadi para ulama, para habaib, wabil khusus yang diceritakan sedikit di antara perjalanan para wali-walinya Allah subhanahu wa ta'ala di muka bumi Allah subhanahu wa ta'ala, yang pada malam ini, sore hari ini, di mana kita dari tadi kita berdikir bersama atas wasilah Habib Mahmud, kita untuk mengambil keberkahan seorang sosok makhluk Allah subhanahu wa ta'ala yang betul-betul kenal kepada Allah subhanahu wa ta'ala, tahu keagungan Allah subhanahu wa ta'ala, tahu kebesaran Allah, dan mengenal akan apa kehinaannya, kelemahannya, ketidak ada daya upayaan pada dirinya. Tadi diceritakan ini sekelumit dari perjalanan Al-Allamah Fakhrul Awalim Fakhrul Wujud Syekh Abu Bakar bin Salim nafa'anallahu wa iyyakum bi jami'i ulumihi bidarin wa asrarihi wa amwarihi wa ulumihi bidarin amin ya rabbal alamin. Kalau kita ma'asyarul muslimin rahimakumullah betul-betul mengambil ibrah daripada satu cerita dari perjalanan sosok hidup ini, satu dari perjalanan hamba Allah ini yang satu ini, Syekh Abu Bakar bin Salim, la kafana, cukup kita udah ya, cukup kita menjadi orang besar ya, menteladani ini dan betul-betul, karena beliau ini sebagaimana tadi disampaikan daripada perkataan Al-Imam Al-Arif Bilal Habib Ali bin Muhammad bin Sunnah Al-Habsyi, fama min khuluqin fil bariyati Mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud, tiada akhlak terpuji, budi pekerti yang luhur di muka bumi ini melainkan seluruhnya berteladan, bersumber daripada siapa? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknanya apa?
baik yang muslim maupun yang non muslim, kalau betul-betul mereka itu mempunyai akhlak mulia, ketahuilah tidak ada jalan melainkan mereka semua belajar siapa sosok mulia hamba Allah yang betul-betul sering banyak disebut oleh Allah daripada hambanya. Subhanalladzi asra bi'abdihi, subhanalladzi asra bi'abdihi. Banyak ayat-ayat yang menyebutkan bahwa Allah menunjukkan bahwa yaitu penghambaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena Nabi yaitu Sayyidul Abidin, orang yang penghulunya orang-orang yang menghamba kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man tawadhu'a rafa'ahu Allah, orang yang tawadhu diangkat oleh Allah. Tapi orang-orang yang berusaha sombong terhadap dirinya, baru punya sedikit ilmu, baru punya sedikit daripada harta, baru punya sedikit jabatan, sudah mau busung dada, hati-hati. Bahwasanya sudah tidak ada kemuliaan. Ini menunjukkan orang-orang yang tidak kenal diri. Na'udzubillah min dahlik. Ketahuilah ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ya. Al-Imam Ibrahim bin Khawas radhiyallahu anhu warḍahu, beliau mengatakan dari seluruh ilmu di muka bumi ini cuman masuk daripada dua kalimat ini. Perhatikan. Apa itu? La tatakallaf ma kufita wala tudhayyi mastukfitah. Ini kata beliau, jangan ente memaksakan diri terhadap sesuatu yang sudah dicukupkan oleh Allah kepadamu. Sudah enggak perlu. Kalau kita kenal tentang apa? Tentang diri kita, bahwa tidak ada daya upaya, kelemahan kita semua ada pada diri kita. Padahal kita setiap hari ini bangun dalam keadaan sehat wal afiat. Siapa yang membangunkan kita? Bangun setiap malam, sebentar lagi ini mati semua. Betul? Sebentar lagi mati. Maknanya tidur. Kalau tidur seperti orang mati. Makanya kita bangun, kita berdoa. Subhanalladzi asra, subhanalladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin. Tuh, coba lihat. Maha suci zat Allah yang maha mulia yang telah menghidupkan kami, ya, setelah mati. Karena itu contohnya mati begitu, sudah nggak ingat apa-apaan. Ya. Ente kalau tidur, walaupun pengantin baru, istri di samping, ingat nggak? Istri yang cantik luar biasa hilang, apalagi jelek. Mudah-mudahan selamat, amin. Ya, mudah-mudahan istri-istri kita cantik semua nih, amin. Yang cantik aja hilang, betul nggak? Anak-anak yang kita banggain, harta-harta, proyek-proyek, begitu kita tidur selesai gak? Tapi begitu bangun kadang-kadang gak ingat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Padahal siapa yang membangunkan kita? Allah. Makanya begitu bangun jangan rebut rokoknya dulu, jangan rebut HP-nya dulu, ingat sama Allah. Betul? Jangan rebut mau lihat HP segala macam. Lihat Allah dulu, kembali kepada Allah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Subhanalladzi radda 'alayya ruhi wa afana bi jasadi wa adina li bidzikri, dan seterusnya. Baca ini doa-doa supaya kita itu tenang. Karena apa? Kita ini bangun ini berarti ada penambahan modal, penambahan umur dalam 24 jam ini untuk proyek akhirat kita. Amin. Karena apa? Segala isi dunia ini sudah diberikan oleh Allah Ta'ala. Semua cukup. Coba lihat. Ya. Sampai hewan-hewan melata semua sudah jaminan Allah. Ya. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Dan apa saja nikmat yang ada padamu, semuanya dari Allah. Makanya kita enggak boleh bangga diri, sombong. Kalau dapetin nikmat, alhamdulillah. Betul enggak? Dapat rezeki, bagi-bagi guru-guru, terutama guru Habib Mahmud. Betul enggak? Diingat. Iya enggak? Habib Mahmud wasilah kita. Ya, yang mengenalkan siapa Syekh Bukharun Salim di Makassar. Betul enggak? Laulahu enggak ada yang kenal Syekh Bukharun Salim. Betul enggak? Walaupun Syekh Bukharun Salim ini orang sudah ma'ruf,
ahli langit, ahli bumi. Tapi kita ini sebagian belum tahu. Alhamdulillah Habib Mahmud masih mau buang waktunya untuk mengumpulkan kita, ya, dengan jerih payahnya, dengan perjuangan yang luar biasa. Masya Allah, ini perlu diteladani. Dan ini perlu di backup, didoain minimal, amin. Didoain supaya acara terus istiqomah setiap tahun. Enak gak? Kumpul-kumpul gini enak gak? Insya Allah tahun depan gak ada fitnah. Ini kalau ada covid lagi udah ngumpet semua ini. Walaupun Habib Mahmud pakai ya, pakai apa ini umbul-umbul satu Makassar gak ada yang datang. Ya, jangan lagi cuma sini nih. Iya gak Habib? Ya, satu umbul-umbul digelar. Ya, sepanduk digelar satu Makassar. Hadirilah, hadirilah. Covid, no. Betul? Tidak ada jalan. Makanya ini minta sama Allah supaya tidak ada fitnah. Amin. Berkatnya Syekh Abu Karim Salim supaya negara kita aman. Betul gak? Pengajian aman. Betul gak? Ini COVID-COVID, ini proyek semua. Betul gak? Ya, proyek semua. Jadi kita ini jangan lihat. Yakin sama Allah. Tapi ini peryakinkan. Yang kedua. La walatulloyi mastukfita. Jangan ente buang-buang waktumu. Ya, umurmu. Ya, terutama kewajibanmu kepada Tuhanmu. Ibadah kepada Allah. Gak aku ciptakan untuk ibadah. Harus fokus kepada Allah. Karena apa? Kita ini sebentar lagi bakal meninggalkan alam yang fana ini. Betul? Boleh jadi ente duluan, Habib belakangan. Betul gak? Ya Bu? Bu? Boleh jadi ibu duluan, Habib belakangan. Ya, amin. Atau kalau enggak ya sudah, Habib belakangan, ibu duluan. Pilih salah satu udah. Betul gak? Subhanallah. Betul? Ya, karena urusan kematian ini sebagaimana Al-Imam Abu Turab An-Nakhshabi, beliau mengatakan ada tiga hal di muka bumi ini yang gak patut kalian cintai dan keliru kalian mencintai daripada tiga hal ini. Apa itu yang pertama? Nafsu. Nafsu. Nafsu itu jangan diturutin. Nafsu itu jangan diturutin. Makanya kata Allah Ta'ala, wala tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furudha. Hai Muhammad, dan ini larangan bukan hanya kepada Nabi Muhammad, sekaligus pelajaran untuk kita agar jangan kita itu mengikuti orang-orang yang hatinya telah pertama telah dilalaikan oleh Allah daripada mengingat Allah. Paham? Jadi kalau orang-orang yang dilalaikan dari mengingat Allah oleh Allah Subhanahu wa taala, ini alamat celaka. Duduk di kafe berjam-jam, di rumah makan berjam-jam. Betul? Kenapa ente kalau ngaji kok gak bisa berjam-jam? Betul gak? Berarti hati kita sudah dilalaikan, sudah berat untuk berzikir. Duduk di majelis, ya, panas. Betul gak? Di majelis kepanasan. Subhanallah. Tapi kalau di kafe, Masya Allah. Main HP. Betul gak? Ini orang-orang, ketahuilah. Allah sudah kasih. Ya, dalam surat Al-Ahqaf. Al-Ahqaf. Dimana? Wala tutip man ghafalna qalbahu. Jangan kamu hai Muhammad mengikuti, menuruti, mentaati orang-orang yang telah kami lalaikan daripada mengingat kami. Wattaba hawah, yang kedua, yang selalu mengumbar hawa nafsu, ya. Orang yang mengumbar hawa nafsu ini kata Nabi orang yang paling bodoh. Orang yang paling bodoh bukan karena enggak punya ilmu, bukan karena malas belajar, bukan karena akalnya lemah, bukan. Hakikat bodoh kata Nabi, man atba'a nafsah hawa wa tamanna 'ala Allah al-amani. Ini orang-orang yang bodoh kata Nabi, orang yang akalnya lemah, di mana mereka itu suka mengumbar hawa nafsu dan hanya mengharap rahmat Allah, ridha Allah, surga Allah, kedudukan yang mulia di sisi Allah dan Rasul-Nya dengan menghayal, melamun. Alhamdulillah saya sebaik-baik umat. Sebaik-baik umat, alhamdulillah menjadi umat Nabi Muhammad. Iya betul. Umat Nabi Muhammad sebaik-baik umat. Permasalahannya ente itu masuk umatnya Nabi enggak? Betul enggak? Ente masuk enggak umatnya Nabi yang sebaik-baik umat itu? Umat Nabi yang sebaik-baik umat itu yang ikut sama Nabi. Amin. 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 Mau tahu enggak apa hak-haknya Nabi? Kalau ditanya, mahakun Nabi alaikum min umati. Kalau ente sebagai umatnya Nabi, harus tahu dong hak-haknya Nabi. Hak-haknya Nabi diantaranya apa? Al-mutaba'ah li sunnatih. Mengikuti sunnah-sunnahnya. Jangan ngaku umatnya Nabi, tapi akhlaknya akhlak di luar Nabi. Betul gak?
ngaku umatnya Nabi enggak ada perbedaan dengan umat-umatnya di luar Nabi. Na'udzubillah min. Bahkan kita enggak bisa bedain ini umat Nabi atau umat Yahudi. Na'udzubillah min. Yahudi aja kalau jalan pakai peci enggak? Pakai peci walaupun pecinya kayak kue serabi. Paham? Kayak kue serabi sini. Kecil. Benar enggak? Ente kadang-kadang umat Nabi pakai peci malu. Hadanya cuma di majelis taklim, ada event-event tertentu, ada momen-momen tertentu. Lihat Habib Salim keluar dari hotel pakainya begini. Begini pakainya. Ya, ya enggak bebe. Anak lihat sendiri tadi. Lihat. Kalau kita kadang-kadang di hotel. Sorban-sorban hilang di semua. Betul enggak? Ya. Ini. Ya, kalau mereka-mereka yang mau menampilkan daripada akhlak-akhlak mereka bangga. Ente bisa enggak bangga begitu? Subhanallah. Saya sedikit cerita. Boleh enggak? Ada waktu nih. Ya. Masih banyak ya. Subhanallah. Berarti 2 jam ini, Bib. Subhanallah. Ya. Saya di Bali. Ya. Saya bawa rombongan, bapak-bapak, ibu-ibu, rombongan satu bis. Bis besar. Ya. Subhanallah. Ibu-ibu pengen, Bib. Pengen ke Kuta, Pantai Kuta, Bib. Ada apaan di sono? Bu, di sono tempat maksiat, Bu. Buat apa kita ke sono? Pengen tahu, Beb, pemandangannya katanya cakep, Beb. Ya udah, ayo, ahlan wa sahlan. Betul gak? Cerita, singkat cerita, ke pantaiku, Kuta. Oh, subhanallah. Begitu masuk, luar biasa. Ya, karena terik matahari, Habib keluarin kacamata hitam. Habib pakaian begini, anak pakaian begini. Ya, anak gak buka. Ya, begitu masuk, Habib turun dari bis, pakai kacamata hitam, subhanallah. Ya, tapi Habib gak pakai laken, enggak. Pakai begini pakaiannya Nabi. Amin. Subhanallah. Tiba-tiba ada orang Korea 2. Pakai celana begini. Pakai laken. Ya. Dia bilang, "Excuse me, Mister." Ya. "Mohon maaf, Mister. Intinya apa? Pengen foto sama Habib." Pengen foto sama Habib. Masya Allah. Luar biasa. Luar biasa. Dia heran ini. Di negerinya gak pernah lihat orang kayak begini. Betul gak? Subhanallah. Dianggap ini, waduh, ini malaikat baru turun ke Pantai Kuta ini. Subhanallah. Bu, coba lihat. Ya. Mereka aja sendiri bangga. Ya. Kenapa kita umatnya Nabi gak bangga dengan apa sunnah-sunnah Nabi? Sallu ala Nabi. Ya. Harus bangga ente. Itu haknya Nabi. Beri haknya Nabi. Ya. Wa nasru lidini. Membela agamanya. Jangan agamanya Nabi dinista, ente semua diem. Betul gak? Kayak ayam sayur. Imam Ali mengatakan kebatilan itu selalu ada. Ya, bukan karena banyaknya kejahatan. Tapi diamnya orang-orang yang baik. Diamnya orang-orang. Ini orang-orang baik semua ini. Ini Habib yakin ahli surga semua ini. Ini potongan-potongan kayak begini gak usah diceramain ini. Ini kasih makan ke bulu yang enak, diamplopin pulang rame-rame. Subhanallah. Ya enggak, Habib? Subhanallah. Tapi Habib Mahmud bukan diamplopin ini, kita amplopin ini. Subhanallah. Ya, coba lihat. Ya, makanya, ya, begitu juga mengaku umatnya Nabi. Betul enggak? Dapat nikmat dari Allah berkat Nabi. Khairul umam. Ente harus bangga juga. Berikan haknya Nabi. Apa? Yaitu mencintai dengan sebenar-benar kecintaan. Bukan hanya untuknya, tapi untuk keluarganya juga. Anak keturunannya. Jangan dibilang anak keturunan Nabi terputus. Ente katanya menganggap ulama ngerti. Masa ulama lebih bahlul dari orang awam? Orang awam aja semua tahu kalau anak keturunannya Nabi yang tersebar di muka bumi ini, khususnya di negeri kita yang membawa keberkahan ini, di mana ma'asyiral muslimin rahimakumullah, ini mereka-mereka ini sudah tidak pernah bisa diraguin, ya. Mau apa ya ente? Pakai habaib-habaib suruh DNA lagi. Kan geblek ini. Ini proyeknya komunis. Proyek komunis. Jangan ente ikut-ikutan. Betul enggak? Ente dapat umatnya Nabi, itu sudah satu kemuliaan dari Allah. Nabi enggak minta ente sebagai umatnya minta dites DNA sebagai umatnya. Betul enggak? Pernah enggak? Habaib yang wali-wali disuruh sampein kepada umatnya supaya satu persatu ente harus dites DNA. Inna lillah wa inna ilaihi. Ya, ya. Kalau kita ini habaib itu sudah tidak pernah bisa diragukan. Ya. Yang ngaku habaib pasti ketahuan. Pasti
ketahuan. Yang kedua, Habaib ini bukan bangga dengan nasab itu tadi. Sifatnya tawadhu'nya Syekh Abu Bakar bin Salim. Sampai namanya aja enggak dibilang Imam, Habib, enggak, Syekh. Betul enggak? Saking tawadhu'nya Syekh Abu Bakar bin Salim. Dan itu pun julukan dari orang-orang yang lain. Bukan dia yang mendakwakan dirinya Syekh. Betul enggak? Ya? Dia mengakui bahwa saya hamba Allah yang tidak ada daya upaya dan ini semua satu anugerah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita sebagai umat Nabi harus paham, ini sekarang proyek, proyek-proyek yang diciptakan oleh orang-orang ahli dunia yang hanya dikasih sedikit harta bisa bicara sembarangan. Nanti sekitarnya Dajjal itu ulama-ulama su. Dalam riwayat ulama su itu dimasukin neraka oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini ahli neraka gak kuat bau busuknya. Mata'af'albika ya khobis. Hai khobis, orang yang busuk baunya. Apa yang ente perbuat dulu di muka bumi? Ya? Gak kuat. Apa ente gak ridho melihat saya ini mendapatkan siksaan yang berat dari Allah? Masih ente datang lagi kepada kami ini siksaan-siksaan bagi kami. Yang mana kami ini sudah gak kuat. Gak kuat adab ente ini, adabnya lebih dahsyat lagi yang kami rasakan. Karena datang di tengah-tengah kami membawa bau yang busuk. Na'udzubillah min. Coba lihat. Makanya ini jangan hati-hati ya, jangan kita ngaji sama orang-orang yang enggak tahu diri. Nauzubillah min. Makanya kita harus ngaji itu tahu diri. Ya. Jangan hanya ngajinya di YouTube. Syekh Google, Syekh YouTube. Benar enggak? Harus tahu kalau memang betul-betul itu pun di YouTube hanya sekelumit. YouTube ini mengambil keberkahan aja. Bukan berarti cuman ngajinya cuman di YouTube terus, betul enggak? Ngaji duduk. Imam Syafi'i terakhir. Ya, Imam Syafi'i bilang, "Akhi, lantanal ilma illa bisittatin." Hai saudara-saudaraku, aku kasih tahu bahwa ente enggak bakal bisa dapetin ilmu kecuali dengan 4 perkara, 4 syarat. Ya, dakain, daka. Cerdas. Amin. Habib yakin semua cerdas. Amin. Ya, yang kedua, hirsin. Ya. Punya tomak terhadap ilmu. Amin. Cinta sama ilmu. Karena orang-orang yang diangkat oleh Allah ya, dengan beberapa derajat ya. Yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma darajat. Ini kalau orang berilmu diangkat satu derajat oleh Allah, tapi orang-orang yang diberi ilmu oleh Allah taala itu beberapa derajat. Ibnu Abbas mentakwilkan diangkat 700 derajat. Setiap satu derajat menuju derajat berikutnya perjalanan 500 tahun. 700 kali 500 ada berapa? Ada berapa? Enggak bisa. Ini berarti enggak pernah makan bangku sekolah. Ada 350 ribu tahun. Jadi orang yang beriman naik ke derajatnya orang berilmu itu dibutuhin perjalanan 350 ribu tahun. Amin. Jadi orang yang ngaji itu ya datang sama ulama ustaz yang keempat yaitu punya biaya. Punya biaya. Yang kelima, sahib ustaz. Ah, punya sahib ustaz. Jadi ada ustaz tak lagi daripada guru. Paham enggak? Habib Mahmud datang di sini. Anak-anaknya keluaran dari pesantren ngaji sama beliau. Alhamdulillah. Beliau fasilitasin ini ya, dibikin ma'had, kirim anak-anak kita di sini. Karena sekarang pendidikan enggak jelas ini. Pendidikan agama udah enggak jelas, betul enggak? Ya, enggak ada di sekolah-sekolah pendidikan agama. Akhlak enggak ada, adab enggak ada. Na'udzubillah min. Nah, terakhir yaitu apa? Tulis zaman, lama waktunya. Ya. Habib Salim di Hadramaut berapa tahun, Bib? 6 tahun setengah, bukan main-main. Ya. 6 tahun setengah di Hadramaut. Di Hadramaut itu lewat aja berkah, lewat aja. Ente umroh, ziarah Hadramaut berkah sudah ente. Amin. Ya, pulangnya jadi orang soleh. Apalagi 6 tahun setengah di sono. 6 tahun setengah di sono bukan santai-santai, ngaji lagi. Sama ulama besar yang kemarin datang, guru kita Al-Alamah Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Masya Allah. Ini asrornya beliau dilihat siang malam sama beliau dan diikutin sama beliau, makanya bisa ngomong di depan kita. Enak gak? Karena apa? Dapat nadroh, dapat doa dari guru-guru, orang-orang yang dekat sama Allah Subhanahu wa taala, itu doanya mustajab. Amin. Ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah menjalna bi tadzkirika muntafin wa li kitabika sunnati rasulika muntafin wa ala ta'atika mustamin wa tawaffana muslimin wal hikna bis solihin wa walidina wa ahbabina ila yaumiddin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasohbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih. Wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillati bin'amihi tatimmu salihat. Wabidhikrihi tatanazalu rahmat. Wabidhikri habibihi Muhammad tatanazalu al-barakat. Alladhi rafa'a awliya'ihi ila a'la darajat. Wassalatullahi wasalamuhu ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi adada kulli dharratil alfa marrah amma ba'du. Yang saya hormati para habaib, nubil khusus kakanda Al-Habib Mahmud bin Umar Al-Hamid, karena beliau adalah anak daripada bibi kami Ammati Fatimah binti Abu Bakar. Saya Ubaidillah bin Idrus bin Abu Bakar. Jadi beliau adalah kakanda saya. Semoga beliau panjang umur dalam keadaan sehat walafiat, dimudahkan semua urusannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Juga tamu kita dari Hadramaut Al-Habib Murtadha bin Tahir yang tadi saya menyampaikan ceramahnya, Al-Habib Salim bin Umar Al-Hamid. Al-Habib Salim bin Jindan, Masya Allah, double bin Jindannya ini, Masya Allah. Dan para habaib yang lain yang saya tidak bisa sebutkan namanya satu persatu, tapi tidak mengurangi hormat dan ta'zim saya kepada para habaib, para syarifah yang saya hormati, segenap aparatur pemerintah, Masya Allah, yang hadir yang banyak ini, baik sipil maupun TNI Polri. Terima kasih atas kehadirannya bapak-bapak. Para donatur, para tokoh masyarakat, hadirin hadirat yang kita semuanya insya Allah selalu dan senantiasa dirahmati oleh Allah. Ini sebentar lagi setelah saya ceramah, saya terjemah. Jadi insya Allah double insya Allah ini insya Allah. Amin ya Rabbal. Hadirin hadirat, tadi kita sudah mendengarkan bagaimana salah seorang waliullah, kekasih Allah, kalau Allah sudah cinta kepada seorang hambanya, diangkat oleh Allah dengan setinggi-tingginya, derajat yang luar biasa. Tapi mereka mendapatkan seperti itu tidak serta-merta, tidak instan. Tidak ada yang namanya instan. Kita lihat bagaimana Syekh Abi Bakar bin Salim mulai kecilnya. Dan beliau mengatakan, man lam yajtahid fil bidayah, lam yasil ila nihayah. Barang siapa yang enggak bersungguh-sungguh ketika dia masih permulaan dari kecil, maka enggak mungkin dia akan sampai ke puncak. Tadi disebutkan oleh Habib Salim bahwasanya beliau mengatakan di dalam kitabnya bahwasanya ketika beliau ngarang kitab itu umurnya masih 8 tahun. Miftahu sarair wa kanzud dakhair. Ma ra'aitu syai'an illa ra'aitullah. Tidak aku melihat sesuatu kecuali aku melihat Allah Subhanahu wa taala. Umur 18 tahun sudah ma'rifat billah. Kita kadang-kadang umur 50 tahun ibadahnya masih belepotan. Na'udzubillahi min dzalik. Maka dengan kesungguhan beliau, kita lihat bagaimana ibadah beliau 40 tahun sholat subuh dengan wudhu isya. Itu gak mudah itu. Gak gampang itu. Kita jaga antara maghrib dan isya, wudhu aja biasanya susah. Ini dari isya sampai subuh. Gak ke kamar mandi, gak tidur, mengisinya dengan berbagai macam amal ibadah. Biasanya jalan sampai berkilo-kilo itu capek, orang mau istirahat. Tapi enggak, subhanallah. Kenapa? Karena memang ingin dekat dengan Allah. Karena ingin waktunya itu semuanya untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Tadi sampaikan bahwasanya Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, kakek beliau ini, kakek Habib Murtadha, dikasih hadiah jam, sampaikan nama Habib Mahmud tadi. Dikasih hadiah jam sama orang, jam itu puteran dulu, enggak otomatis. Gak diputer, dibilang gak ada waktu muter jam. Waktunya semua 24 jam ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga mereka dibasi oleh Allah. Mereka disebut oleh Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad, ibadun kiramun atharullaha rabbahum fa'atharuhum wakhtassahum bilwilayati. Mereka hamba-hamba Allah yang mulia, yang mana mereka lebih mengutamakan Allah Subhanahu wa ta'ala daripada yang selain Allah. Bahkan lebih mengutamakan Allah daripada dirinya sendiri. Maka jangan heran kalau mereka diistimewakan oleh Allah. Mereka diberi kelebihan dibandingkan hamba Allah yang lain. Dan mereka diberi wilayah, diberi kekuasaan oleh Allah Subhanahu
wa ta'ala. Dan kita kalau membaca Al-Quran, disebutkan bahwasanya ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Mereka adalah orang-orang beriman dan mereka adalah orang-orang bertakwa. Dengan keimanan dan takwa mereka, mereka diangkat derajatnya setinggi-tingginya oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan bukan hanya itu, mereka dijadikan contoh oleh Allah subhanahu wa ta'ala bagi kita, hamba Allah yang lain. Sebagaimana Nabi Muhammad dijadikan contoh oleh Allah bagi semua umatnya. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Telah ada pada diri Rasulullah bagi kalian, bagi kita umatnya, contoh-contoh yang baik. Bagaimana kita ibadah, bagaimana kita berinteraksi dengan manusia, bagaimana kita mengisi waktu yang baik di dunia. Kemudian setelah Nabi Muhammad, banyak para imam yang bisa kita jadikan contoh, bisa kita jadikan teladan. Sehingga di ayat yang lain Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, ulaika alladhina hadallah fabihudahumuk tadih. Mereka adalah hamba-hamba Allah yang diberi hidayah oleh Allah. Syekh Abu Bakar bin Salim gak bisa seperti itu kecuali karena dapat hidayah yang besar dari Allah subhanahu wa ta'ala. Maka dengan hidayah Allah yang kepada mereka, ikutilah mereka. Kita kalau sholat baca Al-Fatihah, betul? Ada yang tadi sholat gak pakai Fatihah? Gak sah sholatnya. Sholat baca Al-Fatihah. Al-Fatihah termasuk rukun sholat. Bahkan termasuk rukun qauli. Tahu gak rukun qauli itu rukun apa? Rukun yang harus keluar suara. Jadi Fatihah itu suaranya harus keluar dari Bismillahirrahmanirrahim sampai walad dhalin, wajib didengarkan oleh telinga sendiri. Jadi kalau Fatihahnya enggak keluar suara, Fatihahnya enggak sah, sholatnya enggak sah. Maka harus belajar memang, ibadah ini harus belajar. Kalau enggak belajar, ibadah kita ditolak oleh Allah. Wa man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Barang siapa yang beribadah tanpa ilmu, ibadahnya ditolak oleh Allah, enggak diterima oleh Allah. Fatihah rukun qauli, wajib keluar suara, wajib didengarkan oleh telinga kita sendiri. Dalam Fatihah kita minta kepada Allah. Fatihah itu ada dialog antara kita sama Allah. Allah mengatakan di dalam hadis qudsi, "Idza qala 'abdi," kalau ketika hamba-Ku mengatakan "Alhamdulillahi rabbil alamin," maka Allah akan menjawab, hamidani abdi, aku dipuji oleh hambaku. Sampai perkataan kita, sampai perkataan kita, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya kepadamu kami menyembah, hanya kepadamu kami memohon pertolongan. Maka Allah akan menjawab, hadza baini wa baina abdi wa li abdi masal. Ini perjanjian antara aku dengan hambaku. Hambaku minta apa? Langsung ditawari. Tiap sholat, tiap kita baca Al-Fatihah, ditawari kita sama Allah. Minta apa kamu? Maka kita diperintahkan oleh Allah langsung untuk minta sesuatu yang paling penting. Ihdinas siratal mustaqim. Berikanlah kami hidayah ya Allah, agar bisa mengikuti jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan orang-orang yang kau beri nikmat. Siapa yang diberi nikmat oleh Allah? Alladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin. Orang-orang yang diberi nikmat oleh Allah adalah para nabi, para siddiqin, para aulia Allah, para syuhada dan orang-orang yang saleh. Dalam salat kita minta kepada Allah agar bisa mengikuti jalannya, salah satunya adalah waliullah, termasuk Syekh Abu Bakar bin Salim. Dalam salat, dalam ibadah paling penting. Kemudian ditegaskan lagi, ghairil maghdubi alaihim, ya Allah jangan sampai ikut-ikut jalannya Yahudi yang katanya Habib Salim tadi punya banyak proyek. Katanya Habib Salim bin Umar Rahamid tadi, Yahudi punya banyak proyek mengurusak umat Islam ini. Waladhalin, ya Isa gak usah ikut jalannya orang Nasara, termasuk proyeknya Nasara malam tahun baru. Waduh, di jalan-jalan banyak orang Islamnya apa orang Nasara kalau malam tahun baru? Banyak orang Islamnya, ini Islam cap apa ini? Na'udzubillahi min dzalik. Padahal tiap sholat kita minta, enggak ngikuti jalannya mereka. Ngikuti jalannya termasuk salah satunya adalah Syekh Abu Bakar bin Salim. Sekian yang bisa saya sampaikan. Semoga ceramah beliau lebih lama insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بحمد لرب خصنا بمحمد وأنقذنا من ظلمة وتجاجر إلى نور إسلام وعلم وحكمة وأمن وإيمان وخير الأوامر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على وكما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Segala puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah mengistimewakan kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau telah mengeluarkan kita, menyelamatkan kita dari segala macam kegelapan ke nur Islam yang penuh kebaikan. Kemudian beliau bersolawat bersalam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada Sayyidina Ibrahim. Qad mata qaumun wa ma matat fadailuhum. Telah meninggal sekelompok kaum, akan tetapi keistimewaan keutamaan mereka tidak ikut mati. Wa asha qaumun wa hum fil nasi amwatu. Dan terkadang ada orang hidup tapi mereka bagaikan orang mati. Sami'tum min manaqib Syekh Bakar bin Salim ma fihi al-kifayah. Kalian semua telah mendengar bagaimana kebaikan Syekh Abu Bakar bin Salim yang telah disampaikan, dan itu sebenarnya sudah cukup. Wa ma sami'tu wa ma nuqila 'an Syekh Abu Bakar bin Salim hadha ghayd min fayd wa qatrah min matrah wa illa fa ya'ni martabatu 'inda Allah a'zam mimma 'alima an-nas. Dan sebetulnya meskipun yang kita dengar cuma sedikit, meskipun yang kita dengar bagaikan tetes dari curahan hujan yang sangat lebat, itu sudah cukup baik kita. Padahal keutamaan beliau, keagungan beliau di sisi Allah Subhanahu wa taala yang tidak terungkap itu jauh lebih mulia. Haula ahlul qurb min Allah. Mereka adalah orang-orang yang dekat dengan Allah. Yaqulun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Telah bersabda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis al-Quds yang diriwayatkan dari Rabbul Izzah. Di dalam hadis Quds yang diriwayatkan dari Allah langsung. Man taqarraba ilayya al-mutaqarribun. Kalau ada orang mendekatkan diri kepada aku, bi ahab mimma iftaradtu alaihim. Yang paling aku cintai itu dengan yang wajib. Kullu alladhi iftaradahu Allah alaik hadhihi muqarribat tuqarribak ila al-maula jalla wa ala. Setiap yang diwajibkan oleh Allah kepada kita itu mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal aks tamaman kullama nahaka Allah anhu hadha yubaidak min Allah jalla wa ala. Dan kebalikannya, segala sesuatu yang dilarang oleh Allah itu adalah menjauhkan kita dari Allah Subhanahu wa taala. Haula al-qum ahkamu maftaradahu Allah alaihim al-fara'id ra'su malil insan. Maka sekelompok kaum harus melaksanakan yang diwajibkan, dan itu adalah modal bagi setiap manusia. Fa'indama nasma' manaqib haula al-maqsud annana nastanbi sunanihim wa namshi 'ala manhajihim. Yang dimaksudkan kita mendengarkan cerita tentang mereka adalah agar kita bisa mengikuti mereka. Sami'tum manaqib Syekh Bakar bin Salim annahu yusalli as-subh biwudhu' al-'isha'. Kalian semua telah mendengar bagaimana Syekh Abu Bakar bin Salim salat subuh dengan wudhu' isya'. واللي يغفل عنه الناس في هذه الحيثية ليش شيخ أبو بكر بن سالم يصلي الصبح بوضوء العشاء؟ dan banyak orang bertanya kenapa Syekh Abu Bakar bin Salim salat subuh dengan wudhu isya. هذا معناته انه قليل الاكل ما ياكل كثير لان الانسان اذا شرب يحتاج يدخل الحمام اذا اكل يحتاج يدخل الحمام شيخ أبو بكر بن سالم قليل في اكله. Beliau bisa begitu karena beliau sedikit makan. Karena orang banyak makan itu banyak ke kamar mandi. Syekh Abu Bakar bin Salim ليس فقير هو من أغنى الأغنياء في زمانه. Beliau bukan orang miskin, beliau termasuk orang yang terkaya di zaman beliau. كان يتصدق على الفقراء وعلى المساكين بما لا يوصف تحت خيال أبدا لا يمكن يتحمله لا رئيس ولا ملك في هذه الأيام. Yang mana beliau itu memberi infak kepada fakir miskin setiap hari per hari yang tidak bisa diceritakan. Enggak masuk akal. Bahkan orang yang kaya pun enggak bisa seperti beliau. Bahkan para pemimpin pun enggak bisa sedekah seperti beliau setiap hari. Nahnan syuf hina fi alamina hadha mungkin wahad yaftah
مطبخه أو مطعمه يوم من الأيام ساعة من الساعات فري، أي أحد يبغى يدخل يدخل، لكنه يوم في السنة فقط. هذا كل يوم مطبخه مفتوح، بابه مفتوح في كل ساعة. Kita mungkin, kita bilang mungkin restoran, orang punya restoran menggratiskan dalam satu jam, tapi mungkin hanya setahun sekali dia menggratiskan dalam satu jam itu. Ini Syekh Abu Bakar bin Salim, dapur beliau 24 jam terbuka bagi siapapun fakir miskin yang datang untuk makan, terbuka free gratis setiap hari. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Dan di dalam hadis tadi dilanjutkan, dan selama hambaku mendekatkan diri kepadaku dengan hal-hal yang sunnah. Idza aradna nashrah alhadith nashrahu bimanhaj haula. Kalau kita ingin menjelaskan hadis, itu menjelaskan hadis sesuai dengan apa pemahamannya orang-orang yang saleh terdahulu sebelum kita. Qaumun idza arkha adh-dhalamu suduluhu aw sudulahu lam talqahum rahnal wita wal madja'i bal talqahum umudul maharib quwamun lillah akrim bisujud ar-ruk'i. Yang mana mereka para orang-orang soleh yang terdahulu sebelum kita, kalau malam itu semakin menjelang, mereka bukan malah tidur, mereka malah mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Semakin malam semakin ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, memperbanyak sujud dan rukuk kepada Allah. In lam takunu mithlahum fatashabbahu in at-tashabbuh bil kiram falahu. Kalau kita enggak bisa seperti beliau sepanjang malam untuk beribadah kepada Allah, maka kita ikuti sedikit saja, kita mirip dengan beliau sedikit saja, karena mengikuti meskipun mirip itu keberuntungan bagi kita. Walau rakaatain fi dhalamil lail. Meskipun hanya dua rakaat di tengah malam. Nahnu najid fi 'alamina hadha wa fi zamanina hadha man yaqum ila subh, lakinnahu yaqum amam al-jawwal aw amam at-televizyon aw fi al-qil wal-qal, yastati' an yaqum ma yanam al-lail, lakinnahu la turidu yaqum 5 daqa'iq amam Allah jalla wa 'ala yathqul 'alayhi dhalik. Katanya beliau, sebenarnya di zaman kita ini ada orang yang tidak tidur sepanjang malam. Ada, tapi di depan HP-nya, di depan televisinya, di depan sosmednya. Berjam-jam, bahkan enggak sampai tidur, sampai subuh. Ada di zaman kita. Tapi coba minta dia untuk sholat 5 menit aja, enggak bakal mampu dia. Alhamdulillah alladzi waffaq Habibuna Mahmud bin Umar Al-Hamid liiqamat mithl hadhihi al-hawliyat. Maka beliau bersyukur kepada Allah yang telah memberikan kekuatan kepada Habib Mahmud bin Umar Al-Hamid untuk bisa mengadakan haul seperti ini. Wa hadha musdaq liqawli Syekh Abu Bakar bin Salim, syamsuna asyraqat ala ahli al-bu'd akthar min ahli al-qurb. Masyaallah. Ini menunjukkan kebenarnya perkataan Syekh Abu Bakar bin Salim, yang mana beliau mengatakan cahaya kami ini lebih terang kepada yang jauh daripada yang dekat. Shufu kam masafa bainana wa bain inat. Coba lihat berapa jarak antara kita dan inat. Shufu kam bainana min as-sinin wa bain al-Syekh Bakar bin Salim itu anta wafa. Dan lihat waktunya, berapa tahun kita terpaut dengan Syekh Abu Bakar bin Salim. Wala zalat syamsu syariqa radwanallahi alaihi. Dan selama ini cahaya beliau masih tetap sinar, bersinar terang benderang. Wa dhurriyyatu hadhihi al-muntashira fi asqa' al-ard hiya min dhalika an-nur wa min tilka asy-syams. Dan keturunan beliau tersebar ke seluruh penjuru dunia itu dari nur beliau, dari mataharinya beliau. Lidhalik ma urid nahna nutil 'alaykum al-an adhana al-isha wal habib qad ربما rayd. La khalas. يكفي هذا لأن الناس يبغوا يصلوا. فبارك الله فيه وفي ذريته وفي طلابه وفي أهليه وفينا وفيكم في حبايبنا وفي الحاضرين أجمعين. أطال في عمره وإن شاء الله ربي سدده ووفقه. وبارك الله في المتكلمين الحبيب سالم الحامد والحبيب سالم بن جندان والحبيب عبيد الله
بارك الله فيهم وفينا وفيكم أجمعين بركة حسية ومعنوية ظاهرة وخفية يدفع ويرفع عنكم وعنا وعن المسلمين كل أذى وكل بلية يا شيخ بكر بن سالم فخر الوجود إن الله سبحانه وتعالى لا يدع لنا ذنبا إلا غفره ولا هما إلا فرجه ولا دينا إلا قضاه ولا مريضا إلا شفاه ولا مبتلا إلا عافاه ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي له رضا ولنا فيها صلاح إلا عاننا على قضائها ويسرها بمنه وكرمه إنه أرحم الراحمين رب احينا شاكرين توفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين بجاه طه الرسول زد ربنا بالقبول وهب لنا كل سؤول رب استجب لي أمين عطاك ربي جزيل وكل فعلك جميل وفيك ملنا طويل فجد على الطامعين يا ربي ضاق الخناق من فعل ما لا يطاق فامنن بفك الغلاق لمن بذنبه رهين واغفر لكل الذنوب واستر لكل العيوب واكشف لكل الكروب واكفي أذى المؤذيين واختم بأحسن ختام إذا دنا الانصرام وحان حين الحمام وزاد رشح الجبين ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وعفو منكم di antara doa beliau beliau mendoakan Habib Mahmud Al-Hamid semoga selalu diberi kekuatan diberi panjang umur diberi kesehatan sehingga selalu bisa melaksanakan haul seperti ini tiap tahun أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرجو رحمته ورعفته اللهم يا الله بحرمة هذا النبي الكريم وآله وصحابه السالكين على منهجه القويم اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته واحشرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدقه ونصرته وهينا متمسكين بسنته وطاعته وأمتنا على حبك وجماعته اللهم دخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها وارحمنا يوم يشفع للحلائك فترحمها اللهم ارزقنا زيارة في كل سنة ولا تجعلنا من الغافلين عنك ولا أنه قد رسنا اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا أحدا إلا غزلت بمع التوبة ذنوبا يا الله وسترت برداء المغفرة عيوبا اللهم إنه كان معنا في السنة الماضية إخوان منكم القضاء والوصول إلى مثلها فلا تحرمهم من ثواب هذه الساعة وفضله اللهم ارحمنا إذا سرنا من أساب القبور وعفينا لعمل صالح يبقى سناك ولا ممر النهور اللهم اجعلنا لآلائك الذاكرين ولنعمائك شاكرين واليوم لقائك من الذاكرين وهينا بطاعتك مسؤولين وإذا توفتنا فتوفنا غير مفتونين ولا محزولين واهتم لنا منك بخير أجمعين اللهم اكفنا شر الظالمين اللهم اكفنا شر الظالمين اللهم اكفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا وارزقنا به يوم القيامة مقاما رفيعا اللهم اسقنا من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة لا نطمع بعدها أبدا واحشرنا تحت لوائه غدا اللهم اغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمينا وذوي الحقوق علينا ولمن أجر هذا الخير في هذه الساعة ولجميع المؤمنين والمؤمنات
والأموات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات إنك قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات يا الله وقاضي الحاجات يا الله وقاضي الحاجات يا الله وغفر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله acara kita sudah berakhir. Para jamaah yang ingin sholat isya langsung sholat isya karena habibnya tadi sudah jamak qasar maghrib isya. Jadi habibnya langsung istirahat masuk ke dalam, yang lain sholat, setelah itu kita makan bersama. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.